Da·o chinga Saralpara songo ong·enga, indake chinga bitchirangko ring·enga, ha? Ino France-ni manderang, Bangladesh-ni manderang, aro Sadolbra, Tura, aro Williamnagar-ni manderang apsan dake kusi ong·e ring·aha, indake Bangladesh-ni manderangba bilongen toe nikaha, France-ni manderangba bilongen toe nikaha, Turani manderangba bilongen toe nikaha. Ian angni masi ong·a, ia ma·detang, Bangladesh-oni. Ia Dingjan, bere Malaysia poraienga, indakemang ia mani donga chingni France-oni. Indakemang, na·song iakode ma·sijaengnaba gnang, bia kniba srongaha. Bini knirang bilongen srongjok, na·song ma·sijaengnaba gnang, bia angni ripeng, Jesse James R Marak. Wow. Indakemang ia angni ripeng John. Na·song biko ma·sina man·gen na·song, bini restaurant donga. ITI sepango bini cha·anirang bilongen toa. ITI-o pork slice, aro da·ode bia koilkoba barbecue ka·e palenga. Bilongen toa. Indakemang ian Sadolbra songni chingni ma·drangrang mahariang chola rimit gangipa angni ma·detang nambatsranggipani saksa ong·a. Chingna bitchi tarichao bitchi bandakpil toa. Ia bitchiko anga na·songna mesokna gita siken. Ia bitchiko France-china chinga on·atenga. Maina France-o indakgipa bitchi toakode man·jawa. Wine toako man·naba gnang, indiba indake bitchi toakode man·jawa. Ia manchan dika dal·gipa chingna bia song·e donsoa. Mineral bitchi. Mineral bitchi. Mineral bitchi. Jasana skang song·e donsoa aro ini taste. Na·song angko nikating ma·sigen nok. Angaba on·tisa nangang nangani dakengjok ine pekade ong·srangkujaenga. Da·o chingna Garo style-o ino mi bijak songaniko dakenga. Wak aro do. Chinga irung sagen. Oh, my favorite. Bilongjok. Ia ta·a wakko maina song·engana, France-ode ta·arangni dam bilongen dam rakana, ta·bilsi jolsani daman 700-na an·ching Indian currency-ode. Aro ta·bilsiba gonggiakosa man·ana. Juluk sagonde. Indang cha·miting chinga kangtaigen.